друга Польська, що стосується загроження для ПІС з лівої сторони, від бурджістів, європейських, всеєвропейських ліваків, о тим я багато ще не мертвий, не переживам за то, бо то все тільки взмацнення ПІС, ідея ПІС, реформи ПІС, які багато так от потрібні Польщі. Натомість, відночасно багато ми ще мертві вже з правої сторони, з праворадикальної сторони, так повідіч, може відбути велике загроження в рейтингах. Гвалтовні росновці. А справа в тим же професор Думи Народової з ультрарадикальної сторони, електоральної, професор Мендлер, оголосив нову реформу, яка стосується багато дотичонцих поляків і багатства, нарешті, яке прийде, праві як з неба, для Польщі, вже юж, все. Зараз рейтинг ліватський обніжує до великого долгу, бо юж вони не будуть потрібні зі своїм Європом в огуле. Менглер оголошив, що він на своєму подвірку, який зараз буде в великих гектарах, займе, може, квадрант з Польщі. Він оголошив набір поляків, які запердаляють за границями краю Польщі, Великої Британії, в Німчах, будь-де. Оголошив набір і Бенджі платив їм в два вчора за немці, курди, поляці. Хо-хо, велике чудо. Чудо Мендлера. І зараз він хоче таком реформу. Очищить Польщу від українців. Моноетнічно Польська, попшес вшиском. Польська для поляків. Зараз він хоче також виміняти тих українців, які тут запередаляємо в Польщі, на поляків з Англії. Он своїм полякам Бенджі плачив в два рази вінці, ніж в Англії, на своєму подвірку. Вілі праці, вілі робота. І не так робота, там же вони там англійки. You pigs, other Deutschland, you schweine, other something. Такі стосунки до поляків, зневажаємих. А тут у них Бенджі млєко, мід за всіх струн. Тільки, щоб вони приїхали до Польщі, а українців, як кара їм, що вони не чисті, вони брудніші від поляків, нема крові такі у них, як у польські, така чиста, така швієнта, така праве мендлеровська крев. Вони нех ядом там, виміняти такий уклад, щоб Вашиковський підписав з жондом британським, німецьким, єше якимсь єцьким. Бачите, зараз Бенджі супер, зараз, але нестете піс мусив тоді посунути, що нестете, і більшість поляків, цілий електорат прийде до тих ультрарадикалів, нестете. Ну, цю поробиш, ніц не поробиш. Англіки бендом приїжджали батрачити на поляків, а чи бендом ходили так. You do Arbeit, work, get out. Нарешті поляці відчуємо себе великим народом. Über alles. Über Mendler. Заздрощу. Курда. Ну, приємно заздрощу. Ми не здольні на таке. Ну, не стоїт. А чи поляці, які не хочуть навіть запердалять, бо вони призвичайно ще make it business. Теж у Мендлера сон пропозиція, бо він
znalazł ten pociąg złota niemiecki. Nikomu go nie odda, tylko dla Polaków. Tylko żeby Polska była monoetniczna. On zrobi bardzo wielki biznes. Będzie to druga Szwajcaria, Polacy. Kurde, jaki sukces! Aplaud! Tylko ogłaskiwania całego świata i zazdrość. Wszyscy zazdroszą, wszyscy chcą ucałować każdego pochodzenia tego, który będzie u mędlara pracować w dupę. I po prostu, no, brylianty, ordery, pochwały, gramoty. To wszystko, pisarze, Steven Spielberg przyjeżdża popatrzeć na mędlarowskie polskie cudo, co on stworzył. Jak to pięknie, wszyscy filmy, już żadne tam kowboje z jakiejś tam tej brudnej nowojorskimi gieldami. Będzie cudo. No, a dopóki tak nie będzie, niestety będą wielkie burdy i Polacy, polski rząd, również i pisowski, i normalni pisowcy, będą się bali sankcji, które mogą bardzo, bardzo wpłynąć na finansowe, ratingowe agencje Ernst Young, Ernst Schmernst, Kernst, Bernst und andere. Dlatego, że nie w tym stanie Polska sukcesyjnym, jakim musi być. Dlatego, że Polacy zapierdalają ciężko w obcym kraju, ale często cieszą się z tego, że nie ma tam mędlara takiego, że nikt nie krzyczy precz z Unią Europejską, precz, precz, a nic konkretnego, nawet żadnych reform antykorupcyjnych, ta ultraradykalna, no pseudo-ultraradykalna, my wiemy co, no to populiści Dmowskiego z czasów carskich, które wcielone w polski naród, żeby jego cały czas domniewywać i cały czas oszukiwać i manipulować, żeby on był dzikim, głupim i podległym pod to głupstwo i idiotyzm, który płynie, no pod, żeby cały czas ten naród, niestety polski, trzymał się paternalizma. Kto więcej wybzdryknie, kto więcej skacze, ten lider. Za tym trzeba i resztę skakać, niech będą kieszonki puste, ale oni skaczą, jak Związek Radziecki, jak teraz na Donbasie. Już 14 człowiek złożyli, oddali swoje życie na Donbasie, ukraińskich żołnierzy. Nikt na to uwagi nie zwraca. Nawet ten paskudny rząd pierdolnięty, czekoladowy. Taka sama, tylko jeszcze i krwawa. Zdrada, jak i stół okrągły. Wszystko to samo. I czy choć było w Polsce NATO, było to samo. I teraz czy nie ma w Ukrainie NATO, ale są siły oporu wojskowe. I też to samo. Niestety, taki naród mamy. Kurde. A co? Nic nowego w królestwie krzywych lusterek. Lewica teraz burdziska. I siły marionetkowe do tych burdzistów. Skaczą i powtarzają, nic nowego w Polsce nie ma. To, co ona w siebie wchłonęła, to samo ona teraz wydaje. Jak skakała ultraprawa prawica, skakanie dla skakania. To samo robi teraz i lewica. Tak samo skacze. Tylko wtedy ona była przestraszona, przerażona, ta lewica, że o, przyjdzie straszna prawica, ta ultranacjonalistyczna i nas wszystkich. Jak my widzimy, nic tego nie ma. Dlatego oni skaczą, bo czują swobodę w swoich skakaniach i czują strach, niestety, od PiS, że ten PiS stoi między ultraradykalnym, bez rozumu elektoratem, tak powiedzieć, elektoratem skakającym też, i między zrozumem, ale ze złym rozumem, z radzieckim zrozumem, elektoratem lewacki, postkomunistyczny. I jeszcze z tyłu IPN, żeby sobie wyłudzić bardziej więcej pieniędzy na swoje szpicy, swoje szprychy. W bok, w dupę samemu PiS-u, żeby jeszcze było mocniej, to czuło się. Po co PiS-u, to ja nie wiem. IPN tak wszystko robi, żeby jeszcze bardziej skłócić
sam obraz Polski Polaka. А кто она? Инни национальность. Не знаем, не ведем, какие-то там политические там загирки справа, кто кого. А не ведем только образ Польска, поляк, который на них вылева масса бруда, барза огидного. И то не додает ни пису, ни польсу, были чего доброго на образ. То все только тягне в дул. Im Radio ist ein Küb, ein Küb, ein Küb.